Matthew bung ku cha som thum la thuma chuni ga sim doun pathin gam la chon na hol ma sawun na ti on pathin gam la chon na hol ma sawin chuting le itim si jong chu na ki pi be ti mo hi ate pokai Jesus Christa adei chu I pi hol ma sa ti ha ni ti le a chon phat na le alen gam hol din chu pokai Jesus Christa na dei le he hila ai hon I hol ma sa ju tam ti le acha abul lang atilam chu ga simubil lang nang ho ipi ka ne din ha ipi ka don din ha ti lung kham hi un ipi ka chena ipi ka sil din ha ti in lung kham hi un ate ipi si ami ti le ai ho mi him ho hi ne din don din le sil le chena I lung kham ji ma sa pen chona nang ho hi chi ho them chun ki sulong kham hi un ti in pakai Jesus Christa ai se hi hallelujah ipi ka ne ding ipi ka don ding ipi ka chen ding ham ti in lung kham hi ovin chunga fatsa leng ho khu ve ti vo ama hon bula atu pu vin ala atu vin hila pa vana mi chun ava ilahi hallelujah fatsa ho gam sa ho chun bu tulo bu zong atlo cha salong lalut lo hilama ho hi bumolina khapu ve pathinin afa azinga avet zile hallelujah Jesus Christa lo pina chan hem hiti gam sa ho le vatsa ho sanchun nang ho zu nalun zo lo muhammadi hallelujah gam sa ho le vatsa ho sanga luzo mihi ve hiti sia dong ding le chen ding ai ipi ilung khamu han so pite ho na ti sanchun pathin chun achon patna le anleng gam chu hol ma sai chu tin chu le hiti ho chen si de don din ne din chen din sil din ho chu nakpi de de ai hallelujah hiti lai chang ni chang la ta phau ta ni hon aman tam ta age nu le pa ke hon sa ke an hi nau tam ta le khasim ho ke der guidance felicitation ake mangen le khasim ho ika hi lau su I biam ki le achon phan na le leng gam hol ma san boy isi cha ke ho tam ta hi na de mi tam ta ho bung dam dam so amang lo ve hilla pathin chon phan na le pathin leng gam su I piti ho ding han ki hi koi man ki si pi ta lo so na isai pi jo ba boy pathin le gam le chon patna ho ma sai in ti di sei hi la pathin chon patna le gam chu I piti ho di am ti a ki sei ni to le chi sa tu ni la hi pathin chon patna le pathin gam chu I piti ho lo fa I piti I nei di am ti I thu pi pen di a hi ti so ta ga sei lo mi le he pathin chon patna chu I pi ham chi thu hi khat be ni la vàng cái trôi là dòng ta xe ta ni mình vàng ni thêm khát về xây kia mình ta thế và thiên tròn phát là robu thum trang som ni le thum robu nga trang som le ni ho ai si mai hi le mi khan si a chon si adam si a hi chon si ina hi gam tao vi le hi chon si na adim pathin long pi na chang le mi hi ina hi ta ve ne he ji sia hi pathin gam van gam lu the na di ma hi mi him chon pan na hi lu the hi pui ti ka sei no mi na he mi him chon pan na van gam lu the hi pui mi mo pat zong mi pa lo so na ho bung mi tam ta hi mo pat bu ji pathin thu khun la va mo phat guzin ni itam zio gen na apathin thu di le di lo wa trinity oneness sabat I pi ti khul si lo a na chu de ta mo phat zin lo pathin ni la dei di pol na lum la ma vot zin ni la ti so cha polin ko ho pa chu ka he hallelujah so cha polin ka he ti ba ma hi thulun hi Jesus Christa pathin na ken zong ka he ke se no ngai le
Hiti chun van ngam lu na dai mi hin chon phat na hi a ding zo pui mi hin chon phat na sia van gam kai hin van gam lu ding ki tale ku ki cha te ki ti khat cha lu di um ko na UPC ki ti lo khat cha lu di ki um na asi chu mi hin chon phat na sia van gam lu di ki hele na Buddhism Jainism Hinduism ama ho borin kai ka ve ta hon van mun khadi cha do ma hon van mun som sang ve ta mi him chon phat na lama phat a fel na na ko na ma ho ko Jainism ki ti ho hin si mi ki sa san zo a tha lo cho si mi zo a tha lo ho ba i em sin dan na lo hoi lai mun khada si mi ha sa ka i na ka sa zo i ga su si cái dòng cả tha luôn gì rồi đi nó màu trên là cả cái tài cái nào màu nó muốn ôi cả tất sai nó cả sao là cả sụp mà là một cái dòng cả tha luôn thế rồi dây này riêng thiên phú họ không nào bazar đúng là họ muốn phi ở cái chỗ gì rồi muốn phi ở cái chỗ vì là chỉ là điều làm phi ra thì là cái phi thì rồi phi ra nó phi nó ham cái gì đấy xin cho đi khai cái gì thâu cá khát dòng dây đi xin mỗi năm thả đủ rồi cho cá cái số mà thâu cá ông là dòng thì thắt sẽ là lâu cô là mà ăn liền bọc sao ấy họ phang với anh mai ăn thì là dòng đốt lại tộc kỳ hô là thả ra cái kỳ hô liền là lại cho na cái chỉ bảo sẽ bồi thâu cá thì thế là đi là good night Bukan kisah kalau mihim tuan panas ya van gam ludi ki heleman ni kiti kita te UPC kiti ho bang chu kaha se kicham ta ponte na Buddhism ho ko beta at discipline ho idan ama ho pathina ho sunga ta da pung ka khat ni la to ji mo cho ho pung ka khat ni zong thing lo la ya itu kita sih orang ada apa? Nung tasa kan ni hati dia kamu cuma asli para lato ya, aten so kau ni semua tu ben semua saya pun. Nung tasa ada tahu kita lah so. Mi yang so apa lah siapa bangam kai ni kita orang bang tu kai ni orang kau lah. Budi sih mohon tempat semua alu di kono aku asli para lato sih. Asli para lato ni piti ko yung ham. Apo lang ako pat sa atin. Smart jeng. Ai sensa ko laya. Kowin sunga cepat kila do. Cepat kasule apo lang cepat kahol mo. So di ko na sama ho ba pat sa atin mo. Isang kilo sana. It is things of akikit dan nila. It is a fan mihim John Patnasia luti kile khatsa luti ki bove mihimu iton patna pen ikifel sala pen zogi pathir na sanga pun si tabang ginalaya. Hindi ka pathir sulung sin na lengai luna di maging si aso. Vanlam itang thay na di mubin ama John Patna thay na di walang piyay good piyay. Hallelujah. Jesus Christ lo pinatsangan. Ale pati John Patna ikivan itu ikivan diu ham ila. Matthew bung tum sang neli huga sim le John. Jesus Christ tu Johan koma baptize sa di na humin. Baptize nei san sa ina ti Johan ina hipui nangi zo ke nei san sa di nga hi ati. Hira pa kai Jesus Christ tu na hipui tuhin paksa hamin. John Patna zo sisu buling hit ho adi nga phahi. Hallelujah. Jesus Christ lo pina changen. John sit lung haya ngai dam ichang thaina ni ba pakai Jesus Christ mina baptize chanui pathin John Patna ai ki baloi. Hallelujah. Galati pung tum sang som ni le sagia koi hizong le ho la Christa baptize sang ho chu Christa ki bangtaw. Hallelujah. Jesus Christ lo pina changen. Hindi suhi lo le ho ata van gam lu na di o. Itin ki fel sa le song le. Itin zong le.
mihim fel na le mihim phat na hi van gam lu thei na hi po hi la se lu he van gam mihim chon phat na si si tau tam ho van gam lu na di le Cornelius su direct in van gam lu ta ve ta so cha te thil bo bung som chu ka sim leo chun Cornelius si peisa len kha ka umin lam kai khan ama hi officer hi army officer hi to lai kam ba ni se le ama hi atau han ma sing atau hanin atau na zong pathin ko ma dai ka lung jing mi Cornelius ne na ei ho tao hi khagao mi din ka ki mu the te le in chung la hi tam ve ta ei ho tao na ina ei ba ni Cornelius tao na chu pathin kom chan ge ga lung jing hallelujah alungin hina hiti atau kamin tilpa bolin asum nei ho ho sat no gen thei leng vai mei thai ho ki thu pilan amange apai la bol pai hina hiti osu hu hin van ga alu thei na ma adin nai pui ani lo ja pathele na ma ban ke la sori zinka le nasibai ho sori lam zok khuwa sabun sempa ko ma peter kung chu ka pausai zinka khong vai na aga pausai akausa tin chule so cha peter rum ta jesu christa chu pathela gi thu jesu christa chu mesia ani thu ahin sai pa chun Cornelius le insum ni te ma ina unzo si chun lagau thi na chang ven pau hello an thon hallelujah pau hello wa thon chule so cha peter ni bisiam e ho ba lagau chang hoi baptisma chan na dung Oin tui man adal thai han ka pakai Jesu Krista mena pakai sang hallelujah itu tu pathin chon phanna iki bon na lai na mi hin chon phanna wan gam kai iki le koi ma cha kai ni le Jesu pathin chon phanna to he pathin gam isai ki dio ya pathin chon phanna le pathin gam ho ma sa ale pathin gam chu hoilai ho ding ham hoila ya muding ham iye igelo ngai izate ilaute ihil bangun a hoila ya holding ham pathin gam chu hoila ya ibiti holding a ibiti sanding ham tilang hi aki hilpiet ta ho tisi tu hain hobung ni ta phatein ngai khau ta tisu ka se nu ni he pathin gam hi bible hun iga be a hi be asa pau chun two aspect kingdom of God only chini only khatsu ile present kingdom of God two phala pathin gam only ani na chu ile future kingdom of God chu ile ahung ding pathin gam only ke na two phala pathin gam le ahung ding pathin gam only ki het chi mangai he johan mo si chak som ni le ya alim subang ngai tu lang fel tai ngai tu hallelujah het ji a chu tu pha a pathin ga ma umi a hung ding pathin ga ma umi ama sa tu pha a pathin gam chu I biham hoila ya chan ba hoila ya inai diu ham methu bung som le ni chak som ni le gi na pathin thahat na pathin lagau thahat na sia ken thila ho kan no bo hi le na la wa pathin ngam hung ding an tai ku hallelujah na la wa pathin ngam hung ding ko iti sara ti chi zo a ka se ki le lu bung som le se ki chang som ni le kha chun ga sim ki le chun lu bung som le se ki chang som ni le kha pathin ngam chu na la wa hung ding ai hallelujah iti a pa bu la ma ku ni ka se ki le ei pa wi ni ka se le na la wa ti ei ho la apa bula puna isimule na pathin gam chu na suma ding ani hallelujah Jesu Krista lo pina changan the kingdom of God is within you esa power within you among you what the point within you kile ei ma suma chieng ding ani hallelujah hiti chu I pse na ham kile pakai Jesu Krista ala ka bu ding thu se na he Jesu Krista lo pina changan pathin lagau chan tin le tu phara pathin gam chu inei taw be ni hallelujah hiti chu tu phara pathin gam nang hola nang mau sunga din he tin
Jesus Christ ana sei hiti pathin gami apoi mo mama zingin makung kata som le ngapuni ka simale Jesus Christ tu pia hiti imovin ngalungu hayun pathin gama nai ka zohanin zo Matthew pung ni chang thuma khunan sei ki din ngalungu hayun pathin gama nai ka Jesus Christ ko vela le la sei tam pe jo pathin gam chung chang hallelujah hiti jon pathin gam chu nalawa nang mau suma lung ding he ti hiti je na kau thi I chan ti mule na kau thi ai ma suma ti mule tu pha la pathin gam ina chang ta bin he hallelujah hiti ja tu pha la pathin gam ni ahum lung ding pathin gama ilu theina ding a chu tu pha la pathin gam present kingdom of God hi chan ho ngai ne la tu para pathin gam chu tu ni la ho hallelujah ti ai ki ko va zion la ho to pathin thang va ilam ho mo tu para pathin gam chan na we hallelujah itin chun ahum lung din pathin gam chu I pi ham mi ti le hitsi ahum lung din pathin gam hinna pathin Jesus Christ chu so sin zo si sumang tan din ama do ho setan le aloy ho zong sumang tan din thupun bung som ni chang li akhni ga be a hi le len Jesus Christ vai pu na zo si van nu le si le apu din hallelujah Jesus Christ lo pina chang hen pathin gam chu atta mitamu thea imu di wei kai tua hi atta mitamu thei di lo ei ma sunga I chan wo hi hilai ei ma I chan chu in zo din le ahun lom din pathin gam ni ahun lom tinga le pathin gam chu atta imita imu di wei ta no na di Jesus Christ lo pina chan hen hiti gam chu Jesus Christ chu ba hom na changin tin thupun bung som le kha chang som le ma chu ton so la leng vai pu na chu Jesus Christ na chan ding le hallelujah Jesus Christ lo pi na chan hen ton so la leng vai pu na chu Jesus Christ na chan ding le hin chi hung ding pathin ga ma chu thupun bung som le ku chang som le ku ba chu Jesus Christ chu leng ho zo si le pakai ho zo si pakai ni de ding le hallelujah Jesus Christ lo pi na chan hen hin chi mun chu la ina sa ju van lam num ilum ti mule I ti athanu ma ta dem na oi ti le ka ta dem van lam num ti a ka nga si ge ka pakai te isa su izole atta ai che dio he ti a rum din pathin ga ma chun lung don mi hikana zong ta pon tin gen the hasan na heso tu na zong ta pon tin pakai Jesus Christa len to na to chu iwa che vai lam jing ni wa hi tai Jesus Christa lo pina chang hen ke moi no pathin leng ho zo silem pakai ho pakai iza kai bol the ichi ke moi no len Jesus Christa chu akhin thowe tia seraf le vantil ho to sul le zan zolva pakai Jesus Christa chu thang ba di oi hallelujah tu ni na hen ichi section mission program hi chai ye ichi tu para pathin gam iman now hi program chai song le ahum long din pathin ga ma wang chu khom pi ki ken ta lo din ai hallelujah Jesus Christ lo pi na chang hen tua hi chi sai tua hi pathin vangam chan ho ki tho hi Hitzilaya ilam ho, hallelujah, tia ilam ho, Zion la isa ho, pathin thang vana la isa ho hi, imo bolo hi puin, imo sau hi puin, imo lam hi puin, vangam chan ki tho hi. Tu pat pathin gam hi, ahum lung din pathin gam chan ki tho hi, hallelujah. Anu na tingay na din wala. Khompi ki ken talong din. Soon le san so lo pathin thang vai ilam yu ta so na hi chi hi pathin ngam ne le cha dong joi pathin ngam mi lo cho ai won I gel ho ten bang ba na ila mi him ho in I gel ho ma sa le I ga gel phoi mo so hi ni le dong nang so ilo wong na tu chunga more section of speaker dik nei ko ve ti ne I bisa tha ni wa
kita mas tapi lagaw to nung tay himang tao di umlo bisa tha di ma tim so na ale kadun na di pa to phaya kun to hung ki don no kadun na di pa ancang boya bilonga ancang bekhat anche ki alung ding pa chu ka ki ve le lin ma jing na la ki sun le lung tho cho ki phalam tho cho ki run na di pa ancang boya pui ka ki chu pi ancang le lu ka ta ka run te te ni chu ya ka ki ge ma le tai la mi moin pathin gam pia ma sa sa in de tao ni le cha lan ti pia ma sa mo re section as ti ka ni le to we Wisman nanti bisa tadi orang tu, boleh jinak pati jinak tu. Orang sani jinak ni, masa sah jinak tu, ni hunjong le, khulai le hunjong le, sah. Langai le sapan, izole, ilun le, khulai le sapan itu kita berada. Sapan, sah, lah. Boleh ni khulai le umba marjino unjong le sa ahi shilong aku khasi hoi la ku iga khulai le kong kuai le tao ai mun jong le ni le don ku ya ki bui jin zo na bisa sa di program bu no ba di mana ti bu to ham ti lo bisa ta di ka bedda tama Jadi dapat hingga ni le dolang bilau so, rombong som le lisan som le sedia pun kasih bilau so, pat hingga tu ni le dolang hipui ke, nah, kaisyah dia abang kilo lo tu lah, ni le dolang hipui dia sepa le tali jeng lah, ni le dolang, bang pat hingga tu ni le dolang hipui, pat hingga tu na. Lagawa ki pana hizo iti haleluya Yesu Krista lo bina changen tuni la ilamu la isau Zion la isa te hosu iti ti hosu i patinga mi channa haleluya ho win ki kena sane kong ku patinga mi lo pe no mi hi ga hi na zalwa iga kusu konwa iki pana ti mai ga bo su ila pai na ai bang bang nele do lam su patinga mai patinga su lagawa na ki pana le bin na ho ye Yesu Krista lo bina changen hitisia ahung lungding pathin gama ilulu ma hile tu para pathin gam hi nunga go nango ichang su ke yo mai itiham khada pathin long sitla ichang ba consolation prize mu ba tu para pathin gam chang lo ba gam pathin gam tu iga lu zong wa ding abang tu boring un veta Ho in na kai pe lo le itihan kara pathina ko na consolation prize na mo bang na lu song le na nga ding bang ng kitin nom ponte pathin ba so na la na sa pe lo na khun na pe lo le bang ngam ni na nga ding nom ponte pathin ba so na ding na lam pe lo ni le bang ngam ni ai ho ding nom ponte aji jo pathin gama su su ne zan to lo ba Pakai Yesus Kristus tu akhir thoi isa kai bote dia sira foto van di hoto isa hom singui tai haleluya hiti ji tu so pi ki genen tu para kai hoin ki khom song chi pe lo mai sam song zao pe lo lam pe lo la song sa pe lo la ki van gam kai ding ki gel da jing ta ta sai so Aye tu hutilai mulai vanga mungsan kithobi haleluya ikiam khara howin song kai pelo la song sa pelo i ma sa bol pelo vangam nanga kai kha ji song le nanga ja vangam su boring le ite mobile ta lo ti internet la ta ponten PUBG la ka thei ta ponten TikTok le like ki video masala nunga hola la mam ta ponten Boleh kalau si bina boleh orang, Kenbo 125 atau ile, nanti lah tak pun kan.
Ajinomoto ne tila tapuntin lapeta ula tila tapuntin mohingala tila tapuntin iti ham kadanang subang lam na kay khaali le nangadi abang suburi le bol yung talunan palong la tapuntin ban kama ipinan palong nagamuti ham gari dia lailelo zong tapuntin iti jay so piteho ahulong din patin kamay lutay na tinubay tumahi patin dan ahulong din patin ngam umsani ito wangay na iti lang say pasalo so lokal porom lam no din at huwa paso bangsing mi alam ho pwede nga kung nabangsing mo din alam ho in ay pwede ka nga sa pumbe so piteho alam ho in ay vedin mo kamay sa kuwe. Ay vedin sa amin, pati ay kang wako pidin kamay sa amin. Hallelujah. Iti siya tupa na patingam, nagaw hindi isang luwag ile. Ahulong din patingam ay kinayang po pala. Kinayang nalikat sa amin. Iti siya saan butong sa ngayon. Koi isang le tuile katawa pilo jo patingam lut punte aton panale alengam hol masa tuile katawa pilo jo patingam lut punte ti is babe di head liwe dia patingam lut he na tingahe aton panale alengam I hol masa dova tu pana patingam isan te na diuvel patine ni hon sawa dingin pathe bu pitahen amen dan kita don katso tongga to